Tabuk jora interlocutor je chongwi rohorjaknai hinwi, 27 tarikh bisingo chongjaknai hwnmani, amo tabuk bwswk jora, bwswk jora agokjak? Abo bwswk jora tei agokjak, agokjakya, abo chwng chini bubagra no sai mano, karon bubagra no time to time Amit Shah kok sahor tongo. Miya sarik jora twi obo bo sai mankha je process wngwi tongo hwnwi bubagra no sahorjak. Tabuk tamoni bagwi delay wng tongkha, abo bongni hoitono sai mannai. Abo bubagra no joto kusu clear khai sai mannai, karon bubagra se communication khlai tongo. Social media rogo viral wngwi tongmani kaisa kanai, Anand Mishra rohorjagwi tongo. Na, social media rogo abo baksa kunu information, confirmation mayawi haino koklam salai tongo. Aborokno tini sana muchungo chini takhuk tei bukhuk Tiprasa rokno. Aborokno poito ta chadi until unless bubagra soyong saya sak. Bubagra to je kunu communication wngbo wngyabo bo time to time social media twi, nini print media twi, abo hai khe nini electronic media twi, abo hai kheno bo to saklai horwi tong tongo. Aboni bagwino naisingdi je bubagra final call tamo sa saya. Bui kwbangma borok TV nukjakno muchukjago, social media nukno muchukjago, abo hai khai kwbangma dal bidal kokrok sapaiyano, amtwirokno poito ta chadi. Soyong bubagra jephuru rohoro, aphuru se chwng poito ma chalainai. Aboni bagwi public rok, norok Tiprasa rok, chwng confuse wngna kok kwrwi. Tai abo hai khe bui kwbangma dal bidal sa YouTube rogo phaiyano, social media rogo phaiyano, news rogo phaiyano, bui bai interview najakgwi nakhno dal bidal sao na a kokrokno norok poito ta chadi. Tamo wngnai wngya, o swkang to bubagra bo sai rwkha. Judino o time period ni bisingo norok kunu mungsa khaiya wngkha khe ang first to date abo hai khaina hinwi poito saklaijak. Aboni bagwino tini chwng naising tongna nangnai. Ao, chwng jotono saimano kaisa jekunu government ni administration abono khlaina thangkha khe bini kaisa process tongo, a process lengthy bo wngo. Haiphano bubagra sai tongo, tamoni bagwi process wngo, buphuru o process painai. Chwng tini obono sana muchungo, government jephuru important chini je cry, je chini khorokno important rwo, borok do daktino khlainani dorkar. Karon chini borok tabuk chwng abono twino uansuk laijak, uana laijak. Aboni bagwino kha khaio, bubagra jephuru chwngno proper information intimate khai rwno, aphuru chwng poito chawi inda ihiba chwng abono chwng sai manlainai. Haiyawi dal bidal bui kwbangma kok sanai, bui baksa sao Anand Mishra no chongwi rohorkha rok hwnwi. Kintu chongwi rohorkha khe bubagra ta sakumung bwla na. Hwnkhe chongwi rohorkha khe bini ekta notification bo tongnai. Abono naisingdi, hwnkhe abo nukyawi haino bui kok sama bai poito ta chalaidi hwnwi ang obono tini sana muchungo. Abo miya sanja jorao nukjakha Bormura o hatai kotoro kinaro hunger strike khainai hinwi. A hunger strike khe tamoni bagwi khainai hwnkha? Abo to bubagra sahorjak norok ni through twi norok nukha na. Judino je chini sanmano riya hwnkha khai, ang ani borokno betray khai manglak, ani borokni bagwi ang mai chayawi twi nwngyawi ang protest khainai. Tobphano ang ani borokno ang betray khai maya hwnwi bo sama bagwi hatai kotoro abo jokhon to bo 24 hour time rijak, abo nailaikha. Nai ta kaisa nukjakha assembly o joto Tiprasa rok, je Tipra Mothani MLA rok joto kok tisakha Roman script o twiwi borok, bisingo bo assembly bisingo borok choba kotor mane khorang rok tisakha. Phiya je hapango tongnai rok khoroksa bo abono logi rwliya. Mane tamo uansuk norok tamo, norokni hoite khe tamo uansuk tamoni bagwi logi rwya. Borok tamoni bagwi Roman script no chajakya na. Age Roman script ni kok tisanai bo tongo, Roman script ma rwnai hinwi aro tabo minister tongo, nini Sukla Charan song bo age kwbangma kok tisajak tongo, Roman script ma rwnai hinwi. Phiya borok tabo sorkar kwsajak, sorkar tongjak hinwi chup. Mane tamo uansuk? Naidi uansuk nai, abo to pura clear. Je borok kubui dophano hamjaknai borok, bo thansa o no tongo, bo pal baksa khe no Tiprasa rok bai tongo, bo kunu dino khakjagwi tongya. Hwnkhe chwng tini o jaga no nukjakha, je tabuk nwng je kok samani je dal bidal borokni, nini IPFT o hindi, nini BJP o Jonojati Morcha hindi, nini CPM Ganamukti Porishod hindi, nini Congress o ST cell hwnwi hindi, abo wngkha jotono borokni self, ang je bujimani, borokni jeta self interest o borok bisi tongo. Borok self interest o ang tini elected wng thangkha khe, ang tini dophano kok sai mano hwnwi borok uansukna. Kintu je jagao nwng thansa o kwrwi, pal o kwrwi, nwng jesa phano muchung di nwng kok sai man glak. Hwnkhe nwng pal o phaiya, thansa o phaiya, tar mane no a jaga clear khe no sijago, borok thani bujithai kwlaio je borok dophani bagwi, hani bagwi borok naiya. Aboni bagwino tini sana muchungo, nwng je tabuk samano Roman script ni je kokno twi. Tabukni simi ano chwngbo chwrai phuru simi khwnai phaio. Nini TSF andolon khai phaikha, nini TUJS andolon khai phaikha Roman script no twi. Aboni yagulo bo Roman script no twi commission swlamjakha, nini Samacharan commission swlamjakha, aboni pore hwnkha khe nini Pabitra Sarkar hwnwi nwng kok swlamjakha. Aboni yagulo kwbangma dal bidal twi abono twi research khaijakha. Question pattern set khai university, college, officer level, intellectual level poito bakjakha. Bakjakmani yagulo poito se a jagao clear khe report mankha je near about 70% borokno Roman script no naio. Hwnkhe tabuk ta khe sana muchungo, nini ang jodi no, if I'm not mistaken, ang jodi no pogya hwnkha khe 1972 ni jeta language ni je notification kiba language ni je act kiba rule je Tripura hao je swlamjakmani, a jagao Kokborok ni script Bangla wngnai kiba Roman wngnai, kuno kaisa tamo script wngnai kok se sajakya bwle. Hwnkhe tini je jagao ani Kokborokno ani Tiprasarok ang kok sanai a bororok se choose khainai bwle ang tamo nang nangya. Tini ani bwsago kamchwlwi chumna thangkha khe ani 38 size nango, ang abo se ma chumnai. Nwng no ano tini sai tongkha, nwng 42 size se nwng ma chumnai, jobor jor se khaiwi. Abo mona mwchang langba, holam hiling tong sini bwle. Thik abo hai kheno tini chwngno Bangla script no enforce khai tongwi, chwng chini Kokborok no charwi se simaya Bangla bai. Hwnkhe chini Kokborok bahai khe swinai chwng. Aboni bagwino ani kok sana bagwi abo ani right wngna nango. Aboni bagwino tini ma sathai kwlaio. Tiprasarok nini mani kokno bahai khe sanai, tamo bai swinai, bo script bai swinai swiya, decision nanani a right ani thani se, a right ani thani se. Tini kintu chwng buini dopha bai, buini swimung bai se swidi hinwi chwngno joborjost se khai tongjago hwnkha khe, a jorao sudu se nwng je tabuk samani, a je Tiprasarok, je Tipra Motha o kwrwi, 13 jon MLA bisingo kwrwi, aborok kok thaisa phano saya wngwi tong hwnkha khe, aborok ki kubui da Tiprasano hamjakha na, kubui da nijini mana hamjakha na, nijini hana hamjakha na, abo to norok nugwi tongo. Aboni bagwino aborokno kwtal khaiwi chwng sanamo nangliya, swngjakna bo nangliya. Tamo khe srai srai ono clear nugo. Tini Tipra hao aswk bosor wngwi aswk laibuma o kotor kothoma swijak tong tongo, laibuma swijak tong tongo. A jagao se chwng tini buini se jottoni se tolao ma tongo hwnkha khe, nwng nini sinimung boro tong kwrwi nwng siya diba? Tini nwng naidi, nini Nagaland, nini Manipur, nini Mizoram, nini Meghalaya, nini Arunachal, nini Assam, bong thani le chini ahai laibuma history aswk kwcham toto kwrwi na bwle. Keno tini borok a jagao Naga hwnkhe chwng Naga hinwi no tini bokhorok tisai tongmano, khakla phelwi tongmano. Manipuri hwnkhe chwng Manipuri no hinwi bokhorok tisai khakla phelwi tongmano. Tini Arunachal hwnkhe chwng Arunachali no hinwi bokhorok tisai khakla phunukmano. Mizoram bo haino, Khasi rok bo haino, Assamese rok bo haino. Tamo khe chwng tini Tiprasa rok khe tangwi manliya. Jotono to norok miya nugwi tongkhana, chini je MLA rok House o, Assembly House o bwswk joto chirikhogwi sai tongkha. Tini chwng nukha aro Manik Saha, Chief Minister, agi omswk jono porikha rwo, Roman script bai sina omswk jona se, ahai jona se, hinwi sai tongo. Do thik ase, a data jodi no kubui no phano wng thang phano, o 40 jona, 50 jona swinai no phano bini right no rwdi ta nwng. Are, nwng 40 jona swinai hinwi le nwng borno chwng Roman script rwya hinwi maya le? Chwng bo to saya je chwng Bangla script ni against o ya hinwi. Tamo khe chwng Bangla script bai swikha hwnkha khe chini Kokborok no charwi swi manya. Hwnkhe chini borok, chini Kokborok original se kwmai thanai, bono kok bai swikha hwnkha khe. Ta kaisa kok hwnkha khe tabuk Bangla script bai Bangla bai bwswk jora tei choli man. Khub jore Kolkata, Tripura, Kolkata choli man. Abo sara to nwng tei choli maya. Kintu whole world o, whole prithibi o chwng tini Roman script bai no poriwi chwng tini joto jaga no communication bo khai tongmano. Main hwnkhe tamo ba nini communication, nwng pori manai, nwng swi manai, je kok bai nwng bujio, a kok bai se nwng sanai, je kok bai nwng swi mano, a script bai se nwng swinai. A script ang swina nole ano bada khaina le borok sabo bo? Borok sabo? Kuno aino je swijak kwrwi je kaisa language no ta kaisa script bai swidi hwnwi nono force khainani. Kebo force khaimaya aro. Not even Government of India force khaimaya. Not even international forum nini, je kono international forum nono impose khai rimaya. Aboni bagwi no aswk jora twi to common sense. Chwng to mai chawi no tor bwla na. Mane abo to chai no chwng to tor bwla na. Aswk jora twi phano chwng buji maya, uansuk maya hwnkha khe chwng bahai khe ani phainai thwngnani generation ang bachiri Tiprasa hwnwi sinirwi ang tubui mannai. Ani bwsa bwtwi no khe ang mannai, ang tabuk choba khaiya khe manya. Aboni bagwino nini giyan jinis sudu boi porikha khe no ang tini giyan wng thaya. Ang sudu MLA wngkha, minister wngkha na ani giyan bari thaya. Nini uansukmani, nini je bwkhao nangmani, nini a sense, nini a conscience je i obo se ani, obo se ani identity. Abo nwng sina nangnai. Aboni bagwi da chwng tini choba khai tong le. Sabo le choba khaina muchung aswk dukho kosto khai sala. Kebo da mai chaya, twi nwngya, rang puisa khibiwi, kosto dukho khai, kebo da choba khaina muchung sala. Tamoni bagwi choba ma khai? Choba khaimani karon wngkha no, kaisa no karon bini. Ang Tiprasa ble, ang borok munisu. Ang Tiprasa wngwi kwthang bachi tongna muchungo o ha sakao. O hani nokphang chwng, nokphang twtwi ang tini Tiprasa wngwi bokhorok tisawi mwkhang kwchwng khe ang bachawi ani dignity bai, ani identity bai ang bachi kwthang tongmanya hwnkha khe o prithibio kwthang tongwi tamo lab? Buini seleng khe tongmanai? Ngo buini seleng khe tongna hwnkha ba yakar bai sidi, choba ta khai sidi, Kokborok ta sa sidi, wanjwi kok sadi, buini kok sadi, buini script bai swi sidi, nini kan borok bo ta kan sidi, nini hukumu mukumu no nwng ta khai sidi, nini tirik, nini ker, nini Goria mwtai akorok tasta khaisidi, wathor tasta rwsidi, siring siring khai tonglaisidi. Je buisa oi ain thani, idigi jao, ain thani, idigi ayo, ahai khe, ahai khe tonglaisidi hinkhe. Aswk jora poito mani abuktwi nwngnwi mani mai chawi aswk bototwi giyan kwrwi hinkha kai Tiprasa wngwi tongwi kuno value kwrwi wngjago ang khai. Tini bubagra sai tongo, ani Tiprasa rokni bagwi ang mai chayawi nwngyawi ang thwinai nangkhai ani bwkha saya da? Nwng ang uansugo, chini bubagra, chini laibuma, 184 jona, 184 king hwnwi chwng sai phai. Khe ta jagao chwng kok thaisa phano sai manya. Tini chwng 184 king hwnwi chwng proud wnglai tongjago. Kintu nwng abono bini identity no narwkna bagwi le nwng proud se wng maya bwla ha. Bini identity no narwkna bagwi nwng choba se khai manya bwla ha. Buini se ulta thangwi khulumwi tongwi hwnkhe bahai wngnai. Agi pogwi thangsidi. Buini borokni yakungno suwi twi nwnglaikha, abono pogwi thangsidi tabuk le. Nwng twi nwngkha, nono tamo rwkha? Buini yakung aswk sitra pitra himwi yakwi phaijak, suwi se twi nwngo. Agi je khanai phaimani, nwng a twi nwngmani yagulo tamo respect mankha? Nwng tini Dosro Deb choba khaio raja rokni against o. Nripen Chakraborty bini juta twinai, bini bag twinai. Tini Dosro Deb da Chief Minister chawi Tipra hano nailangkha, Tiprasa rokno bai khailangkha. Tini a je bini juta twinai, bag twinai, bono tini Chief Minister wngwi tini Tiprasa rokno aswk khe thwnglangkha na bwle. A right, chini a manthaino chwng kwtal khe buini thani kunu saina bwle. Chini right no se chwng sano. Ani bo jagani abo kok wngkha naidi. Phatarni phaikhe o hani bwsa boya nono tini bini script se nadi hinwi nono joborjosti khai tongo. Borokno phaikhe abo. Borokno phaikhe abo. Amswk phano uansukna rwngliya. Aboni bagwino jora bo kok, nini o kokno sanani abono kwlaio. O kokno buji sidi. A borok ki Tiprasani dophani bagwi da naina bagwi aro ha na nijini life no settle khai ang just minister, ang MLA hwnwi abo se bini identity wng sinai. Bini identity bo Tiprasa hwnwi aro phunuk maliya. Bini kaisa no identity, bini Tiprasa identity no khe bo uklugo rohorkha, bini MLA wngkha identity wngkha, bini minister wngkha identity wngkha, aboni bagwino miya assembly o Tipra Mothani chini 13 jon MLA adong song khorok tisa tongphuru borok jotono siring siring. Kaisa bo nukha Rampodoni, bo khe thujak se. Thujak, agi sao, tabuk chini Uncle Lensi swngcharno yakar thangjakha. Bo thwi tongo hwnwi borok kok sao. Keno tini borok naidi, borok thujak. A thwi tongma bagwino Tiprasa rok ha kwma ta. Oi, assembly chengjakha Bidhan Sabha, phiyaba a jaga kebo Greater Tipraland ni bagwi khorang tisaya ba chwngno Greater Tipraland mariya. Amo hai hwnwi kunu MLA rok mane nijisto mane kaham khe saniya. Tamoni bagwi khorang tisaya amo. Ang to joto a jaga assembly je process wngkha choli tongmani, abono to joto to naimaliya, karon ang bo busy court rogo thangwi. Tamo khe tini sana muchungo, tabuk first assembly session o tisa phano wngmankha na, karon yango Government of India bai se koklam choli tonglaijak. Borok interlocutor songna kok, aboni yagulo joto process tongmani abo fulfill khaina kok. Hwnkhe abo declare rwjakya kho, plus aboni notification bo phaiya kho. Aboni bagwino tabuk abono jora naising ma tongo, abono assembly tisaya kho ani je uansukmani. Karon tabuk tisa kabo abo bo chaya wng thango, karon Government of India bai se chwng already in the process. talk choli tong tong hwnkha khe, bahai khe nwng assembly o tabuk hothat khe nwng sana ba. Tabuk assembly to chwngno riya. Chwng ao sai mano, procedure no follow khai thana hwnkha khe assembly through twi assembly o raise khai bill pass khai no abo thana. Abo wngnai jephru state, I mean, center bai dialogue bai complete wngwi pai abo ase formality procedure follow khaina bagwi abo assembly o abono tisai pass khaino ma twlangnai. Jedino manani wngwi thangbo, jekunu mana phano. Aboni bagwi it is not right time. Tabuk right time ya kho je nwng je swngmano assembly o tabuk question khai raise khainani. Otherwise, hwnkhe chwng yang saka je kok sai tongmani abo meaningless wng thang sinai. Aboni bagwino it is not the right time, tabuk jora ya kho assembly o o kok tisana. Hambai.